ahok lo laso video bang ke nilitum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke nili jung nining ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan la songbong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo la pen ke emily sarta nili phan contact ado contact na call pen chitong nang pa joi ni nita mani hala so hut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan a joi ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai emily pen message che text dong che call long pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phuphe de ji polo alam me ke ni phan Peter tiso tanang use lo ni phan physical bustanang dolo ni emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati nang ke pon pusita emily long ke dami po huta Peter tiso sinang pon lo plus room hada ke enta Peter tiso si ke en lo ako ni phan physical tang claim ve lo la pen ke ni ke dam ta ahok alam si ke dam lo sar na ke hanga join ni pen si ako la so video enoi puna ke toy ta Peter tiso sinang ke toy la pen ke Peter tiso pen nang tum physical ke document tu hot lo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang si ni to physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo chuben si tu mi do relationship po ane kalila la pen ke ni la solam ka chithana joy ni pen si alang ni phan nang hung bon na son si chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta do lo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde pho phe pusta hedi cho hang sta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni me thang mobile kali Peter tiso mobile si ni phanagi pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en vek ke Peter na ke pia phone pen sini ke en pi la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de tipolo ni phan la hai latum se khengno akam na ke japo na son lo latum si ni phan man ijat na ke jor lo latum si ni phan emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulang la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do ding ta chini ne guhati puke ni ke non mane damo puta ni imboji la an lo latum si dang ke toy punang kumat mar phan si ke pudang non amat ke la bage pudam nan ko po Agustin Sarsi Peter han toy tahai Peter la si phan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin Kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chit heklong pu ke complete lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu e kalilang sita ani si ke mane bang chithan o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumara tum lo so paisa ban ke Peter ti so pen Agustin Kramsa kumara long pen lo ke ban ke oh emily da singleng sarpen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi laki ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hem si a Peter ti so nang bisa se de la so Peter ti so poisa ke thon ke nineng tum ta do sita ni hem tum han la hai lam chathan hai he